Nā, e te iwi, kua oma tika tonu mai a Hone Harawira i te taiwhanga taukumekume o te Whare Pāremata ki te whakapuaki mai i ōna whakaaro e pā ana ki ngā take tōrangapū o te wā ki a tātou, kia toa kē rānei ia i roto i te whakataetae whakatūpuhi tinana nei. Nō reira, tēnā koe, Hone. Ā, tēnā koe, Scotty. Te keritanga o Papatūānuku e hoa, he mea pai, he mea kino rānei? E hoa, ko te, ko, ko te tino kaupapa ko Papatūānuku. Mēnā e mate ana a Papatūānuku, he mea kino. Mēnā he, he kaupapa kia tiaki a Papatūānuku ki ōna tamariki, arā, ko te iwi Māori, he mea pai tērā. Tērā ētahi e mea ana he hua ka puta i te keritanga o te whenua i Te Tai Tokerau, me kī, ki ngā iwi o Te Tai Tokerau, pēhea ō whakaaro ki tēnā? O, ko kite au ki wētahi hanga kino ana tērā tētahi kei roto o Pangaru, e tangohia ana wētahi o ngā kohatu e ngau ana i tō rātou maunga rangatira, tētahi atu kei te taha o tā mātou kura ina pahupahu ana i te kohatu ka wiriwiri haere te te kura nō reira kei reira wētahi mea kino engari e tika ana ki au kia kaua E whakakahoretia i nga mea katoa, engari kia, kia tirohia me pehea ra te hanga i tenei kaupapa i runga i te tiakitanga i to tatou whaea a Papatuanuku. Kia huri ake tāua ki te korero mō ngā hui takutai moana i āianei Hone, pēhea aua hui i tēnei wā? E ako mutu te, te katoa o ngā hui tae atu ki te mea kotahi e toe ana tērā ā te Rā Tapu e tū mai nei ki roto i a mātou a Te Ika o Te Ika. Ā, ko te nuinga o ngā kōrero hei tautoko i te whakakāhoretanga i tēnei ture tāhae takutaimona, engari kei reira tonu te kōrero kia whakahokia mai te mana o te takutaimoana ki tōna iwi, ki tōna hapū, ki a Ngāi Tāua te Māori. Nō reira, koirā te kōrero nui a ngā iwi katoa puta noa i te motu? Hakoa ko wai, hakoa nō hea. Nā Hone, kei roto koe i te whakataetae whakatūpuhi tinana nei, pēhea tērā i tēnei wā, kei te toa koe? E hoa, tata mate ana au te omanga mai i te whare paremata i te ēnei. E hoa, kua whakaae, kua whakaae mātou i tērā wiki, engari haere au ki ngā hui huritau, ki ngā hui tautoko i tēnei kaupapa, i tērā kaupapa, nui rawa te kai, e hoa, hoki whakamuri ana au i tēnei wā. E hoa, rata ana au ki tēnei whakataetae, tēnei whakaaro o koutou, engari, kua werohia koutou i ētahi mātanga hauora mō tēnei whakataetae a koutou, he whakautu tāu ki a rātou? E tika ana tō rātou kōrero, hara tēnei i te mea mō te pou whakaata noa iho. He kaupapa nui tēnei kia kite ai wā tātou tāne, puta noa te motu, mēnā ka taea e mātou te whai i tēnei huarahi, kei reira te huarahi mō tātou katoa. Ka mutu, he aha te kaupapa nui kei mua i a koe, kei mua i a Hone Harawira a ngā wiki e tū mai nei, Hone? E hoa, kia ora tonu i roto i tēnei whare te paremata. Hone Harawira o Te Rōpū Torangapū Māori, ngā mihi nui ki a koe. Kia kaha koe i roto i te whakataetae. Kia ora rā.